Assalamualaikum, di Dapur Bunda Santi lagi. Resep kali ini membuat onde-onde wijen ubi kuning. Bahan-bahan sudah tertulis di video. Nonton sampai habis ya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Juga jangan skip iklan, semoga resepnya bermanfaat. Terima kasih.